Мэҥэ Хаҥалас оройуонун Хотун Төҥүлү нэһилиэгэр Хоту производственнай кооперативэ убойнай сыах тутуутун саҕалаата. Бу кэлиҥҥи сылларга тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар үгүс өрүттээх уларыйыы киирэн тыа сиригэр тыа хаһаайыстыбата биллэрдик сайынна. Итиэннэ эт-үүт хаачыстыбата тубуста. Маныаха биир сүрүн үүт-эт бородууксуйатын оҥорор Хоту кооператив улууска бастыҥ үлэлээх хаһаайыстыбанан биллэр. Сибиэһэй үүт аһынан улуус ону тэҥэ республика дьонун хааччыйар саҥа тииптээх икки этээстээх толору механизированнай сыах бу сылга үлэҕэ киириэҕэ. Манна ынах этин переработкалаан сыахтан тута атыыга тахсар буолуоҕа. Онон Мэҥэ Хаҥалас оройуон олохтоохторо бэйэлэрин олохтоох бородууксуйаларын сибиэһэй, хаачыстыбаннай эти маҕаһыынтан атыылаһар кыахтаныахтара. Конечно, производствоны кэҥэтии биһиэхэ бу кооперативтарга, заготовителлэргэ, соҕотуопканан дьарыгыран олорор тэрилтэлэргэ хайаан да наада производство халаата аһыллан аныгы технология киирэ туруохтаах. Оччотугар биһиэрэ бу нэһилиэнньэ этин ыараханнык туттан переработкалаан таһаарар кыахтаахпыт. Оннуттан барыһыламмыт закупочнай сыананы үрдэтиигэ онно үлэни ыытабыт. Манна үлэһит үлэлээн олорон бэйэбит кооперативпыт үлэһиттэрин хамнастарын туруктаах манна үрдэтэр сыалтан бу үлэ-хамнас барар диэххэ наада. Производствоны эрдэттэн эрдэ көрөн сайыннардахпытына эрэ кыаллар салаалар ити. Хамнас үрдээһинэ, закупочнай сыана үрдээһинэ. Ол инниттэн барыта сүбэлэһэммит бу үлэни-хамнаһы ыытабыт.